Ҳазҭагылоу аамҭазы аҳәынҭқарратә карантинтә хылаԥшра зусура еиҿкаау иҭышәынтәалоу маҵзуроуп. Дара русура ахырхарҭа хада атәым ҳәынҭқаррақәа рҟынтәи ҳтәылахь иҭанагало ашәырхкқәа, аиҭаҳатәқәа уҳәа ԥхасҭоу иԥхасҭаму заа аилкаара. Аҳәынҭқарратә карантинтә хылаԥшра аиҳабы Аркади Џьынџьиа инаҵшьны иазгәеиҭеит, Аԥсни Урыстәылеи рҳәааҿ аус зуа аинспекторцәа рус ҭакԥхықәрала ишазнеиуа, ашәыр аиаҵәара, иара убас ауҭраҭых наҟ ианахырго, мамзаргьы ҳтәылахь ианҭаргало хылаԥшра шарҭо, уимоу, урҭ рыхәҭак акарантинтә лабораториахь иаарышьҭуеит аҭҵааразы. Ҳлабораториа аҟны уи нас аҳәынҭқарра ахадеи аԥыза-министр рыбзоурала ҳара иааҳхәеит амруга ҿыцқәа, алабораториа ҿыц ҳамоуп. Уа аусзуҩцәа бзиақәа ыҟоуп, ианааргалак, нас хықәкыла иахәаԥшуеит, иарбан чмазароу, закә чмазароу, урҭ ахәаҷ-маҷқәа ракәзаргьы, иаҳҳәап, уажә трипс ҳәа иҟоу абас 3000 раҟара ыҟоуп. Иудыруазароуп, иара ахаҭа иарбан вид, подвид, род ҳәа иҟами, уи изаҳҭаху убриоуп, избан акәзар, иарбанзаалакгьы абарҭ ахәаҷақәа рыхәышәтәра аҟны ахәшә иаҭаху иара атәы ыҟоуп. Убри удыруарц азыҳәан, нас абри зегьы ошибка ҟамҵакәа еилкааны ианыҟалалак, нас изықәнаго анхаҩцәа убри раҳҳәартә, адырра раҳҭартә, телевидение аганахьалоума, газеҭла аганахьалоума, арадио аганахьалоума, абас насгьы абри управление сельского хозяйства иҟоу аҟны, убрахьгьы адырра раҳҭоит, нас аизарақәа аныҟоу, егьиуа, нас ҳаинспекторцәа уахь инеины адыррақәа рырҭоит. Акарантинтә хылаԥшра аусзуҩцәа уахгьы-ҽынгьы аҳәааҿ аус руеит, агәаҭарақәа мҩаԥыргоит, аха дара русура арманшәаларазы еиҳа еиӷьын еиуеиԥшым ашәырхк аума, ауҭраҭых аума, аҳәаа аҟны излаагәарҭо амыругала еиқәшәазар, иҳәеит Аркади Џьынџьиа. Абри аҳәаа аҟны, абри экспресс-метод определения убыс иҟазар ибзиоуп, аха уигьы ҳара нас планс иҳамоуп, сынтәа ҵыԥх-ҵыԥх цәа ҳахьымӡеит, аха сынтәа убырҭ убра иқәыргыланы иҳамазар, иаҳа изыманшәалахоит, насгьы ари аидарақәа ирго ашәырхқәа рҟны амашьынақәа уа ԥыҭракгьы аанымхарц азыҳәан, ирласны иоуршьырц азыҳәан, абарҭқәа рнапаҟны иануп адәахьтәи акарантин аҟны аус зуқәо аинспекторцәа. Насгьы ҳара иаҳҭаху еиҭагьы убри аҳәаа аҟны, нас абри афумигационный отряд ҳәа ҳа иҳамоуп, аха иҳамаӡам афумигационная камера. Уи изаҳҭаху, нас абри аҳәаа аҟны наҟ иахыргоит аиҭаҳатәқәа, уахьынтәигьы арахь иааргоит. Аиҭаҳатәқәа рҟны иамазар ауеит ачымазара хкқәа. Арахь ианҭаргало, убри нас ирласны ара иамҽханакуеит. Убырҭ ачымазара хкқәа абрахь иҭамларц азыҳәан, убри афумигационная камера ҳамазар, убра нас иаҳхәышәтәуеит. Ну, акамера аҟны афумигациа аныҟарҵалак ашьҭахь, нас џьара чымазарақәа рымазар, хәыҷы-маҷқәа акры ыҟазар, зегьы нтәарак уа иннарҵәоит. Аҵиаақәа рзы аҳәынҭқарратә акарантинтә хылаԥшра аинспекторцәа есышықәса ааԥынра аицыԥхьаӡа арԥхарҭатә нхамҩақәа ргәаҭара мҩаԥыргоит. Уаҟа иҟоу аҵиаақәа рыхкқәа ргоит, алабораториаҿы иҭырҵаауеит. Ачымазара адырбалар, акарантинтә хылаԥшра анапхгара ақыҭанхамҩа аарыхыҩцәа абжьгарақәа рырҭоит. Иҳәатәуп, ҳтәылаҿы ишцәырҵуа уаанӡа Аԥсны иазымдыруаз ахәаҷа-маҷақәа. Урҭ ашәыри аиаҵәареи аԥхасҭа рыҭарадагьы иагьдырчмазаҩуеит. Дара зегьы ҭҵаатәуп, еилкаатәуп аԥхасҭа рмаҷразы. Уи инаҷыдангьы аҳәааҿы аусурақәа еиҳа ирӷәӷәатәуп ҳәа азгәеиҭеит аҳәынҭқарратә карантинтә хылаԥшра аиҳабы. Шәгәанала, еиуеиԥшым ахәаҷа-маҷақәа абрахь иҭарымгаларц азыҳәан иҟаҵатәуи раԥхьаӡа инаргыланы? Раԥхьаӡа иҟаҵатәу убриоуп, абри аҳәаа аҟны уажәы аԥхьагьы исҳәон, аҳәаа аҟны еиҳарак ирӷәӷәатәуп, игәаҭалатәуп, нас ашәырхқәа ҭаргалома, аиҭаҳатәқәа ҭаргалома, абарҭқәа зегьы ибзианы уаҩҵас иазнеитәуп, иахәаԥшлатәуп, уи нас урҭ уи аграница иахыҵны иаауам зегьы, нас арахь иԥырны иаауагьы ҟамло, уи ус, нас иахьынӡауа аҟынӡа аграница аҳәаа аҟны ирӷәӷәатәуп, иахәаԥшлатәуп. Ус ауп гәаанагара исымоу. Егьирахь, нас уи ари аҳәаа, ҳара ҳаинспекциа ахьгылоу адагьы аҳәаа даара иауп, уа зехьынџьара узгылаӡом. Аха ианаамҭоу абри игәаҭалатәуп. Уажәы ҳараион цыԥхьаӡа ҳаинспекторцәа аус руеит, аха ианаамҭоу игәаҭаны ианубалак, нас ани арахь ирацәаны иҿиаанӡа ахәышәтәрақәа уанрылагалак, нас иаҳа имариахоит, ус акәӡамкәа, нас иуцәцар, иузгәамҭар, иамҽханакхар, нас Аԥсны зехьынџьара уи ахәышәтәрақәа урҭ еиҿагыланы ақәԥара иаҳа иӷәӷәахоит. Ишдыру еиԥш, сынтәа ҳтәылаҿы аҽаҩра даара ибеиан, убри аҟнытә уи аҳәаахыгара аус аҿы ауадаҩрақәа маҷмызт. Абраҟа иҳәатәуп, аалыҵ аҳәаахгаразы иахәҭоу ашәҟәқәа рыла реиқәыршәара аус иара аҵиаақәа рзы аҳәынҭқарратә карантинтә хылаԥшра ишынанагӡо. Ҳара ԥаса шықәсык, ҩышықәса, хышықәса рышьҭахь ҳаинспекторцәа уа аус зуқәоз, ну, ҩбаҟа акомпиутер ракәын иазықәгылоз, аха иахьӡон. Иахьӡон асертификатқәа рылҩаара, аха сынтәа аҽаҩра шбеиахаз ала, ауаагьы иаҳа иазырацәахеит аҳәаа ихыҵны агара зҭахқәаз. Убри аҟынтә аочеред ҟамларц азыҳәан, ҳара иҵегь абас быжьҩык аҟара аоргтехника аахәаны, ҳаинспекторцәа рҭыԥ аҟны иртәаны, нас аочеред ҟамларц азыҳәан абарҭқәа абас ҳазныҟәоит. Усҟантәи ашықәсқәа рзы ацитрустә шәырқәа аҳәаа рахыгараан 12 мааҭ ршәозҭгьы, сынтәа 6 мааҭк рҟынӡа ахә ларҟәын. 100-200 кьыла ахыҵго рзы асертификат ахәԥса ларҟәын 300 мааҭ рҟынтәи 25 мааҭ рҿынӡа. Ҳара ҳусбарҭа ас еиԥш аиҭакрақәа аныԥшит, аха анхацәа уи даараӡа ирыхәеит, иҳәеит Аркади Џьынџьиа. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.